Bonjour la team Enjiro et aujourd'hui me revoilà dans la pergola bioclimatique. Aujourd'hui elle est fermée de ses deux stores zip aux nombreux avantages, protection solaire, coupe-vent, coupe-vue pour l'intimité, moustiquaire. Et aujourd'hui je me rends compte que j'ai 3 degrés d'écart de température entre le thermomètre qui est situé à l'extérieur, qui me donnait 5 degrés, et celui qui est à l'intérieur de la pergola, qui me donne 8 degrés. Voilà un nouvel avantage de la pergola bioclimatique. Bien sûr, le plafond et les lames sont fermés et étanches, les stores sont fermés, il y a des passages d'air, mais on gagne 3 degrés de température.